A Moris, yer, nou ti fer 470 test e yer, kan mo ti koz ar zot, a 18 er, nou ti fini fer 300 test e dan lasware, nou finn fer 170 test siplemanter. Yer dan lazourne dier, dan bann test ki nou'nn fer, nou pa finn gagn okenn test pozitif. Par kont, azordi, a ler ki mo pe koz ar zot, le laboratwar de Candos inn realiz 328 test depi se matin, e ena ankor test ki pou realize se swar. Me lor sa 328 test la, nou finn gagn senk ka pozitif. Seki amenn nou a enn total de 324 ka. 324 ka de COVID-19 pozitif a Moris. Mo rapel zot ki avantier, mo ti anons le sif de 318. E dan lasware davantier, nou ti gagn enn ka pozitif, donk ti vinn 319. Yer, mo dir zot ki nou ti ena 319, e le sif inn res 319 yer, piske sir 470 test ki nou finn realize yer, nou pa finn gagn okenn ka pozitif, me azordi, sir 328 test ki nou finn fer depi se matin, ena senk ka pozitif, donk le sif ariv a 324 ka pozitif. Le nombre de décès est à neuf, neuf décès. Le nombre de patients en réanimation, intubé, ventilé, ena enn pasian. Nou ena ankor enn pasian ki touzour an reanimasion, me ki sou tretman par oksizenn. Nou pe swiv li de pre. Le nombre de patients ki finn benefisie de tretman par plasmaphérèse est à deux. Le nombre de patients, de cas actifs à Maurice sur les 324 cas, kan nou kont le nombre de décès, le nombre de patients ki finn discharge, e li a 270 cas aujourd'hui, le nombre de cas actifs. Nou finn gagn, sur la journée d'aujourd'hui, 14 nouveaux patients ki finn teste negatif apre zot deziem test. 14 pasian ki ti ospitalize avek COVID-19 ki finn teste negatif. Donk, le nombre de cas de patients ki finn remi de la maladi a Moris inn ariv a 42. Yer, mo ti dir zot ki nou ena 28 pasian ki finn geri de la maladi. Azordi, le sif inn pas a 42 pasian ki finn geri de la maladi, piske zot deziem test finn vinn negatif. Lor 270 ka aktif ki nou ena aktielman, laplipar de nou bann pasian pe port zot bien. A lopital ENT, a se zour, ena 40 pasian. A lopital de Souillac, 23 pasian. Au centre de loisirs de Pointe-aux-Piments, 24 pasian. E dan nou trwa lotel dan le nor, ena 132 pasian, 29 pasian e 20 pasian respektivman. E sa bann pasian la, se bann ka ki nou konsidere kom pe serye, avek pe de sinptom e ki pe gagn enn swivi medikal, me zot leta pa inkietan. Donk, lasitiasion, donk, mo rapel zot, a Moris, nou ena 324 ka de COVID-19 pozitif. O nivo nou bann karantenn, ena, depi enn semenn, le nomb pe diminie. A se zour, inn ariv a 379 pasian ki touzour an karantenn, reparti dan wit sant de karantenn atraver lil. Lasitiasion e sou kontrol dan nou bann karantenn e nou pe touzour kontign fer bann tes avek bann dimoun ki dan karantenn pou nou kapav gete alafin zot karantenn ki nou kapav liber zot dan le meyer dele.